Neli pini isi ahormu nanglitum nangpaklangpo dei, lake Karbi traditional along kenangsot ahormu kachipate along, KYF punoi, KCS punoi, Karbi Cultural Society along noi, Karbi Youth Festival along noi, ili Karbi atum la pulo, Karbi traditional a-dress lo, lata pindeng sumpot along isi kedun ahormu do, dak nangpaklangponpo dei ho. Yo. La, la, lahelo. Lar nam hem lo. Hala ingthi ahe ko. Yo, lahelo. Yo, lake vo jaru ani lo. Lahai ingthi do ba ko. No, thai thai thai. Ha dei. Yo, lake vo jaru ani lo jo. Lake ahokpet lo, kebonai lelo, lake avo along pen masi kesat vek lo jo. Yo, lake Vorali ta paklang. Lake vorali lo ho, la vorali arveng ani lo. Yo, vorali lo. Son ya. Latum bang ai jo. La cheprek dak lo puno. La bang ai dak an ke puta do, puta do, la vorali angni lo, ani lo. Jaru ani ta. Labang ke lake vo jaru ani lo jo. Utang klang de. Vo jaru ani lo lake ho. Jo, vo jaru atum bang ke. Pu ave, pu do, la vo jaru ani lo. Sitame la vorali pen, vorali ani belek lang jo. Lake methang le kangsir ali lo. Jo, lake methang le kangsir ali lo, lake vo jaru ani vek lo. Labang ke vorali, jo, cheprek lang asap difference do lang jo. Cheprek chak lang jo. Latum pu avedet, labang pu puta do amat jo ding hoi. Dei, la vorali ani lo. Vo jaru ani dak dopet lo. Jo. Lasi nanglitum jongsi nangji pute nanghumri tame dak ho. West Karbi Anglong, Amreng constituency. He paklang le lo ma ya. Lapen dang punang than ho. Lapen isi ahormu nangpaklangponpo dei nangtum aphan ako pen hala phusar phisar pen bang, pulo ho Karbi pindeng sumpot kethir kethak ahormu kethak icheng kebonai ang ingthi nangpaklangponpo nanglitum aphan jo, lahelo ho. Jo, dak ke ahem bari mati. Amat do jo, lake chek lo ho, labang chek. Labang inghin ho, la hom bang inghin lo, lata inghin lo. Labang ke pulo ho, chek si, aso soi si kebonai lo. Lake hako pen ta, hako pen angthi lo lake. Hako pisarpi tang ho. Oh, hako ahut pisarpi tang ho. Pikharvang. Pikirlang tang ho, pilu tang ho. Pipine, honjari tang ho, honjari tang ho, pulo la ekta dolang ho. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। Pejang phong lahai hui hui kethak ya angthi lo lake. Jo. Dei. Harpi ta, harpi ta ivek ta lason dai ko ho. Kesat lang jo. La thining lo dei ho. Jo, lake thining lo. Hako phusar phisar atum ta lasonsi ri lo jo, la thining lo. Dok chu buno. Lake dok chu arak si kesoi lo jo. Thining lo dei lake. Sonlong si chibur bur lo jo. Klum, klum. Paklangpo. La harpi ta paklang, uvek ta paklang. Jo, labang harpi lo lata, dok chu harpi lo. Jo. Hako pen ta lasonsi ribom lo jo bang phusar phisar atum pen ta. Non ho ke la machine dokok masi po-an rire det lo. Bonsitame nelitum ahavar, nelitum manthu ke lason ri-o lang jo. Lake harpi lo dei. Dak ke ili Karbi Honghari ahem amat hadi. Serkli. Nelitum la puna tha dei. Serkli Honghari atum la, serkli lingting lason bibi mati hadi jo, lahai ke jo, dak thai thai jo lake. Pha kecheng le jo, la serkli hem angtar ajo, puno pine kachorkli ahut, ahut, aphak aso lo dei lake. Akecheng. Lahai bong lo puno lahai. Lake ilitum arnam. Arnam arjan lo lahai lo, ilitum arnam arjan lo. Labang ke. Labang dam dam lo. Bong dam dam lo labang. Itum la chojun ahut kenangsot ahormu. Dam dam. Bong dam dam. Bong dam dam. Itum hala horhak kepon puno jat puno phili horhak puno ingjir arlo puno jat sita la dam dam abong abang ke kenangsot. Akili ta paklang lamo ko. Pu ke arnam ahem lo. Lapu ke jo arnam ahem lo, son helo. Jo. Hak chili lo ho. Ilitum la minso kirung ahut. So arlo atum chevek pon long. Titi lapen ke horhak hor tibu ke bar ahut ta hak chili ke kenangsot lo. Dei. Pon ta do Karbi ahem thengthe angse lo ya pon ta ya. Labang thengthe lo, pining athengthe kebi lo moning ang arit aphan. Jo mo pen hala thining pine ke-ot ma di ri ter hal. So non abang.